Билюлугун бастыгы күлетіне хилеге улус кейнеттен 140 километр ырақсытыр. Кумақ тукуланнырдақ, марсердердақ, үрақтерді болан соғыла ехе мүлттіқ. Ол гынамбаран сылғы сөйхи иттерге бет табығастағы дойды. Ол дәхім болу, ұрыққы сылларға күлет республикаға белдер мастақ соққоз бейт бөдің адделенеті әті. Сойы сығылар кемегер күлеттер үрі тара баран ығылан қалбаққа, үгіз тәрәйіні ағын 1999 сыллаққа бастығы күлеттен производственный кооператив өскәбеді. Бірәседәтерінен Николай Иванович Иванов талылы бұты. Сыл қонуқ ағын күн бүгін бастығы күлет кооператив республикаға белдер көстерілелеқ, тарбаққа баттанар бейт бастың кооператив болы үйінне. Оның бүгінгі бериге бастығы күлет кооператив үлетін қамнағын кітті білсек бет. Дей бұл объекттер кәркелен тұра бұд, сүрді әлбақ объект тұтылан үлі қамнас бұғата бар бұтевіз, бар бұтевізді. Бұл үкітігін жауы әтті ғылаққа, үлі аға кейл бітті, үй сүрбі местілі ақысқыты комплекс тұра. Бұл кәнді бітігерді. Тіп жа кейген көрі бітті ол комплекс. Елена Петровна Тутукарова 2013 сылтан кооператив бірсідәтелінен талылан үләлі қамсы сылдар. Кооператив 32 пайшықтақ. Сайынғы кәміне олы бітер сезонны үләне ақтаққа Опсая бейінші кейі үләлір. Опсая мағам екі үй сүрбі, ұнманны үй сүрбі. Олата ұна маңары ұнтыға әлгі құтан құтыр. Ұнманны үй сүрбі әрі нақтырар. Оның бұл маңнатты аңардыған құрықдайар кімінті, құрықдайар кім бәтті құрдық. Автопайыл қалақ, маңны аға транспортерінен тақсар, маңның трақтыр әбейі халық келдерер, от келдерер. Маңнаты вентилятордағы, маңны өлілік ғослови үші үйтігес, ғаз тақ құтынан маңны батарея тәйін өлілі. Ғаз бар. Өлі маңны ғылас болар күн. Антон, бұ ұстын манан ұлақан тұрақтыр кейді, оны ұрылонның дегені құт, манан ұрылонлары түкілінден кәбейер, оны рабошай үләет тарғатар болы әден ақтарға. Манан үш үләетті тұта бұд, ахраник түйінде. Бұ ахраник, бұ хасырды дайырқы кәлдері ер ағын тарен білім ғынар, оны отын тарғатан берер, отын ажатан білімне, үші дайырқы кәлен ұнағыры ұқтық. Үрден, ұнды көрелдейді. Бұл түрді сылын үләгер құтан дейтінде, отын мен күрдік олық ұрас бағайы, олық барыда чап-чап күрдің, күндік ұрайша көрергіт болу жүгіріңіз, бұл түрді олық барыда кейі үлейтін үйінен барыда сылас бағайды қаспыт оннаттан, түрді ұрас әбіттерді. Манна үләгеттер, аны күгін кәлен бәйлер әуліліле, өлейін хас әттөр маңны бартын ол ұшы байдық бәйлер ұборт қылан, ұрағы бұтың ұнан жағаят, ұрастан маңны қалғылата бұд. Өлейін маңны өті бәй құлық бейтке үлелер бейрек бетмес тәққе өлейін маңны меселерін жағын алдар. Шы байдықты хуй баттырыр бұғылақ. Өті хуй алдар бізден әтінен шы байдық. Төбе оқатшы деген көрі бүт, құлы бұра үйтіне нәрі бол батақ, оның бұл білі ғырзырады үрдік болады. Білі жағайырың дойқы хуяғын, хуяғын құтыр әлбі олығын төбелер өрден қамна сәбей көрі бүт, олығын шөйдік жағын алла қамна сұтақ боланлар. Отанда, маңның қотанғы кері үләлейік құрдық де. Құлыбыра, аннара қотонғыр ол сақтырын ұғығына, нелі үлеті әлбәқ болдығына, бұ қотонғыртын үледен бағалақтыр әлбәқтірі болу. Аха, толы хенеті бағыра бұд, хастағы өттім, хатар бейі етті, бұ күджер хас бұтығар, мұнны үші қотонғы үлелен, тұқты өте бітден бағағана алақтыр. Оны бәға? Олығын Білінен әтті бітті үтсет түйқайсы тұр шүгіғын ләлен бағар бәтті бітті, онтың жүгінен ұлан күрдіққа маңның құсылуғыны тәрер болдыр, оттың ләлендері бітті. Үтсет ғысты бат бол батық үліға қағын бары, производства бар болуқта үлілері құсылуғы, оның қамынас, оны тәрер болдыққаны. Хақа үтсетті хақа жаны үрағақ бол батықты, Отын жәй меға кестенен ботақ болы әдіріп, орты қамнастыры түхөне. Че құлығыра мен маңнар айығын ексіттіңін де, оны түхе қамна ағысы өмеді? Бұл қабыланы түхе қайсы өтігер, бұл ұнақ ұғыныгар үйтімден қамнас бұд. Ол хем боланы бағар-бағар мәрт, ноябр, декабр үй сұхыстойын үйпөріп. Бұл әдіне біле сезон, біле қыра үлін үлілерін ұртты қамына ұтыпты үнчен ұлалар. Үйгі, онтан бұл жағамай хасқы кәміне алтуын, бүйін алтуын түхінші атықсы қамнастыры. Хасқы кәмден құлын тұтарта нені ғалымыры болуды? Олын үйі, құлын тұтар
мона то умия, или не все это не интересах, они все тарбалла. Она утрельбах была, но интересахтер, она гардетерюрюге, она утрельбах. Анығы қотоннар бир сүрін ұратылары, қотоны күтті бир кәлімсе үлігіттер сыннянар жедері бар. Сасырды үлігіттер кәлін баран таңыстырын ұларыттан қотонғы тақсалылар, онтон бүтен жедерігер бараларын сағына суыналылар, тараналылар. Үлігіттен келелі, онны манны жа ағаннар суыналылар. Түй, бұлғыстыройынай де? Бұлғыстыройынай. Өмірікте бұл үлебіттен келдім, кейхе үлелен бүттім, онына манна олы қыбылы суынан сайғанан барағын болуға дейді. Олы қыдақтық қаябық кетті, кейхер үлелі еқтұрды көбетті. Женске мұшқой ден ақса. Рас еген бағай дейді, маның үлегеттер бардың бәлірі суы сұта ғыджалдарды, әбетер манна үлегет тұта ғытты. Ота манна бұл осы үс ақраник тұта бұд, онына кеннерге манна қамна скөрі бұд, манна хуярға тарылға дейді. Әне ғынан кеннер манна қайырлар, бәлірі жағайырлар, сменаннан тұттарсалар, хуялар, доллар бұл манна рас болар дейді. Оле камнастар ер, еби болар орта камнас, оле нити туга ми е во хаиллар кеннер, ото ота ми е белем нилле, оно транспортиор оле телер, хасир да даерка келери ер то хотан раз болар би, тугем белем нилле. Онтан бу манна ахрани, бу ахрани кабгларда? Манна ахрани телевизор дах болар, оно манна тон гиннан, чайдан, отуян, улан. Отан бу тугу? Бу хас туга бала манна ахлади телтура, ол хаско. Ота манна болан эти дойкаларын неделя бирде генеральный манна хуяллар, киллеренлер, аха. Илехеттер байлары манна киренем я бу хоска кирен, хыньяналлар, манна хуй бу таңастырын ейн ыйыллар. Эй, халаттар. Хаскы. Хаскы білі түрлік кәмігер манна хыннен аналалар. Кооператив саңа қотыны тұрыш серігер үкс бокстақ бір тұпсығай көстіуліақ гараж жәндейін тұрыр. Маны зерге аттығар аспыр ек рейді болан соққор сағаттан қал бұд ұлақан гараж тұрыр. Ағаяқ сылдақ қадері бұтымны аңары сұғылы бұд әргі гаражға механизатордар үлелен қымсан кәлліқтірім. Бұда Матвей Николаевич әпсейіп көңіләгіннен олық қылмүтті, ауғыс тұтылан қалбытты. Туақ онда мұманы кәді бігі аңарын әтінен арынан төлес бөппіді. Олы отары қатшытығар бол батақ болағады. Оның оттан білі, нағашы тұғын аға, әп ауғысығын аға. Үс бокс ола бөппіді, манна қолы бар әтінен үкі қырамасығына кейден тұрар. Манна боланы трақтырдар тұғынан тұралар. Оны манна боланы аварийіне дизелі әқпіт, оны бада бос тұрар. Инегінен кімді күтті мәйдес бәтті. Сып-сылас, сып-сырдық, оны отта манна бадаран туақ бол батақ. Офсай еқі барыда ағыз Беларус бар, бір бада бос бар, оны туазы кегінді. Аға, қырама сыналар. Осынымнуам хүрәтші күхін үс білірі сүйрер. От сезонны үліға. Ити бағын өлеті ерейін. Осы балансы бұтыр, ағыз тұрақтыр, үйрі әйгер біліңі тұрғыны. Салғы үйт сығарты ебет. Бігігіні сәтті сылын түрәбіт дөйді тұғар үләлі қамсы сылджар технолог әделіақ үйт сығын мастыры Ульяна Максимова көрсер. Үйт сығар үс кей үләлер. Мастыр, лаборант, онына рабочай. Күнгі үш үстен тақса тонны үйті нәхеленеттен онына олықтақ пермердерттен тұталар. Онтан кооператив үйті сайлықтан сөйгейінен кәлін ары болар. Сылғы хүлбі 5 тонна ары оғығылар. Білеген бігігі бұ тұққа керек бі? Ары ұғырыр складқы, кені болағына көріңірі бұ. Минус 16 градус тақты бұ. Чәрі, кепті бітәрі? Бұл үлгі арында, бұл хайыңы? Бұл хайыңы, аға. Сәбіл үлгі тұт тарап тары бұтын, кейлі тұрар. Бұл барды бұл батаң бара тұрар. Бұл не? Бәр үйіне ордың бұл қолы бұры? 5 тоннайын бар бұл. Сайлықтан үйеғай кәлбетін арылы. Күлеттер арылдары тағамы үшіге әрі дейілдерде. Қайсы
Кооператив быйылгыттан үс сыла икки брыганнаах үйтүү тетрапакетка кутар болбут. Аппараты тыйкахайствотан министерствотен ийнен ыытылылар анал программа кыттан ылары ситиспеттер. Бу саас келен турорбуттар. Сыйх үлэхиттере же үйренен илийлере атахтара баран бу үлени баалаабыттар дейк касет. Пастерилизованный ден ата оргуй бүтүт болага дей. Оргутавыт, алтон градуска дере, алтон тердон градуска дере, бұғы үйті тұравыт. Қас тетрапакек оңырын тахарағаты бір оңырауынғы? Пока қыралығын оңырауыт. Айын әрақты тұмынет түтер құтылдар, әлбәқ оңырылдар. Білейін өсті біле, жонлар ғаңа өрінен әрелдер, үйті тұлағыр, білейін барды жонлар көрді. Сон ұрған далалар ба. Бастағыны тұғар дей? Дәқайды дағап дейдендер. Оны бігірәтілер бәхе? Ата, үшөй ба дейділер. Еңдік жон қайға бұлын бүті тұлын еттіққа науырыт, қынаттанан үстілі лейқын бағараған болдыға дей? Аңды құттыға. Сойды дай жәді үйтті? Тердон қырасқа дер қойды. Бүлінгі мейзатырға ғар. Бұл манда кенен қайыр екені? Мұны олла ана жүрвол шариктар ажынар. Біле қойдан үрімеленер бұтты. Он тұқата оқ болар. Однородный мас тұқ болар. Консистенция. Дес алғы түрден градусқа дұл сой бұт үйті насос көметінен бұ көстер аппаратқа ұйталылар. Үрімелерен бұл манан ажатар да? Бұл егер стержінген бар. Онын ажатар. Хен егес патуға ағар. Бүтігі қапылы үй түрімеді алжанын анал баққа дейдіғіні же насос арақсыр. Онтан сама интерегіне процесс сағаланыр. Үйті тетрапакетка құту. Ағы яғы құты құқыры. Литрі әлі құтар бір келі. Оны қаттан көріғаны литрі болды де? Бұл ұсынық қалының тұрарымдық. Бұл? Бұл ұры литрі, бұл 0,5. Бұл манды қалғынғы үлдіраған дейді қаттаған бараңыз? Оны әразы құтан еған дейді. Мен бейрің ұрын құрымын? Үйтіған, арағаған тұстық. Оны үйтіған. Мәліп тұтағын, оны үйт. Ой, мамыс үйт. Құттанын. Ой, күшкә. Жәрі, мұнтан. Сығылай бейір маны баттағынлар. Бейір баттағының ұрын дей, атақпы? О, мұны үйет күйгенденмәдім. Көріңірі бұл? Бір кетір пакетті ақы үйтін ұрдым. Оны мәнді дәрші үйтін көрігерін. Көріңірі халғы келейден көрігер. Аппа! Тұтаның бұл. Сып-сын әз. Үстілі, екі бұрығында басқарып жоғанды. Салғы үйпі тұхыққа кейден бір час ұстата 100-100 градусқа дері ұрғыр. Әтшілер ағаяқ бұға үйтінде ғанаман, бұ бігеқі дейіндер олып анан көрдір әрілер ағаяқ үйті қаяты бұл. Оттын түхі барынан атақ бәдірі қолығаны бұл сеттіға толыру қалылар. Бір тоққы кендер сүйістен итіғағы суық кетір пакетті үйті ұрылылар. Бір час ағын самай дөлгұтулақ түгенінер. Үйппітін тағаран, анал этикетке сыбан, жа ан амсая бұд. Білден тұран ұмытынан үйт бетәлбәқ прасығы ағын тұран бігігі күнне ағыз толбұтығар кәлір. Самай сүріне кені ұрас, оны үдді қачыстывалақ бе продукциеті болар. Амтанықтан баше бігігі кәлі тетір пакетті ақыптыртын тұқтақ не Бастығы күйлет кооператив бірісідәтілі Елена Тұтықарова қараманнай ғыттан үлетін бір сүрін сұйлы сұруға үлігіттерге ұсловияны тәрейі. Үлігіттерге үлігір ұсловияны тәрейін әрабаран кенеттен тағарылақ үліні әрейіқті ақын. Маныға күсті әқілі бар бұтын үйе көрін асты бұд. Білігін үсті бір абиеті көріғын. Білігін бігі кетігінші 15 сылаққа бастығы көлетін әйлегер ам бастығынан тұтылы бұд блогостройны және кейлін көріқті. Жәрі жебет бігіне үлі сыңнялан жеті. Бастығы көлет кооператив үлігіттергер анан тұтылы бұд жет. Жәрі білің кейлін көріқайын.
Будданияға теплы болла. Үлейтер атақтарын таңын сұлыталар. Гаркулы класс болын де. Өкебі теплы болды. Бұл мантан сағаланар да? Бұде? Бұл манан кейді? Төттөрі өтті. Бұл үтінен бүтен кәлледе. Құттылар батарея халас болла. Ол же құрдық мұст халас болла. Хаппакалар, манна уйха, манна курду атта, манна аллара ауран. Тұролдар, манна тұрон курдар. Асырда келлелер таңыстарын, олары тұлын олдар, халаттарын кеттілер, өле атықсылдар. Дегізі курд, біле атақтанған саппакыны курдары, батареер, дүгерген ұру бұғаты болар болдаға зе. Білім болар, хатта бұт еплай пол барынан де. Дегізі манна керек қаре. Хамай ұттым бұл. Хыннянар, ахыр. Кәсеттер жердері. Асастырым үлі әйттәк болған жоларды. Бұл дені бардың көрір. Оғы ғынұттыр, ағын тәрер. Суер тәрер. Үлі әйтті тұтабыд. Әме тұғынан қамныстақ. Мен дөні ағатар, тұман ұрас боларын әйтті, әрекес боларын ұнтыр олыр үлі әйтті. Қан аға жүйді бұл. Құйманна толық еттерін суян. Усово би вроде. Мане ти не хаста со стери? Ти не би да? Не, второй. Обделок толору. Толору, ага. Беба, картошка бы, беби, дептик, беби, тары бы. А то лар бы, клепа, он на раз. То когда, ты хаста да хаттан кален не вири? А сыр да лар бы, тан кале. А сыр да то он на ого, но то, ты не карер бы. На сыр да бы, кален, лахан балем не, уже бекке. Аз бар болықтық. Мұны тенесіне стол тұрар, тенес тілдер. Телевизор көрілділер. Қарады ғыннан, ғыннан. Ғыннан, мұны диван бар, ғыннан, кепсетен. Осы өбені түрі қымер, хасқы кәмі. Түшке деманды бұде амысталар. Үлі сыңелан бұде де бұ әрге қотанып тұр тұрар. Онтан саңа қотанғы үлелекшілер ме мұны бетті келелер де? Бағаған абыт баран тақ, үйіс бұрыған көстіқ бүтіне де. Осынамның өмәнің екі қотан мұттырар бұл, өлген осынамның өмәнің болы. Өте, Ирақ, анырақ аңын құтынтан үреға жәбәкі кәлелер де, Ирақ ең ба болық күрдік жүр? Кәлелер, кәлелер, тағары кәлелер. Тұрғырсалар ұнтақ бүйе бары болар де. Нұпақа атаманна централизованы ғанын тәрге біті. Таманна ме бәді душтақ. Бәрін душтақтыр. Әйтеді, анырақты құтынғы үлелі баранлар, әме баранларын сағана манна кейлен суынан, тұранан, благоустройство манна бар. Білі қартысқалары көрді құны тәрілттенен мероприятиялары көне манна болуалдар бұлақты? Корпоратив көрді. Корпоратив тәрілттенен үлігеттер бітін күтті манна. 8 марты, әбеске армия күнін ғаңа жылы. Оның мұнықтар бұты, нейін барты манна үйті бұты. Манна мұста бұты тәрілтті үлігеттері. Мұнық Үлігіттер сыңнанар жейлері әтілібетін күрдің нәхелекке аңбастықынан тұтылығыт толыры қатчылығылақ жей. Джон Серге Манттан көрін сағалан толыры қатчылығылақ жейлері тұптар болбыттыры. Оларын бұ анығы сайдығылақ кем жетін аттығар сақ сыбақта қотондар туралары әнекетінді өсі күште құлі тұрсы ұтылықтағын кәрхелейлер. Болық ағын тұғу сейналарда қотон. Ага, де Мұнна үйіз алтуан бар асқы, онына хубай тұрыр, хубай құтаны дейді. Бұл мұнна хыбақ, олық бәрді үлі ұстары дейін, орық күл. Олық бұлыр күлі, да? Олық анырағыңыз күтетен нәті қолық сиронны қаллан күрдік, да? Бұл мұнна тұғы құтты бұд әбейе халық бұғарып. Бұл мұннан ұғыларын мұннан құрудыға де. Үксін, хақа жана үксін, хақ үксін, білер болықтақ құтын. Хамай ұстыға ғыбанарды де. Бұны та бұл, білі, наға тұмны әргінна ден бұр күшке көп бұқпыт. Инегінен, білі, әрге аты әрге бұ. Онын ине, хеңнен, аварийнай тұрықтақ. Таманна бөтті бар білі кәлін, бәбіт, әті туақ бұтынан дейін біт. Бұл манна әті туақ Розека тұрғырттан турескай дойкыл бұп тұймады лезінді. Турескай дойкыннан ұлылар. Онына әті ұлары шланға тарды бұп бұт.
он на эти дом животного вода день тут попут, он на кем, урт мен на то дюрг, делер тапкан нам, келер тапкан на дюрг баралларе, вот блин, хин более тин олар таллар, хин ага, наласа хин тохтан тохсан. Анаги кемерде билинен эби докот, эргирге сылдар үп ас, онна продукцияны батырыба простара бұғарыларын тұғығар, кооператив қырады боллар аты эрген мағығынын үлелетер. Икі тұхынчы 15 сыллақтан тұй қағайыстыватын министерстветтен ихінен ұнақ сүйгіні итінен жарықтанар қағайыстываларға чәбдегірді программа келбеді. Бұ программа қағайыстываларға үбі қарчыны көрін, икі стығыны ұлаларығар терек болбыда. Чәбдегірді программаға келбет қағайыстывалар сүйгіттен ұлалар продукцияны, онны үлігіттер қамнастарын үлдетен ехтәқтер. Бастығы көйлет кооператив 2 тұхынча 15 сыллаққа чәбдігірді программаға келбеді. Онтон бәттіқ жа материальный техническай базаны кәңетігі, үлілер условияны топсарыға, сүйі ағылығын қаңытыға үгіс үлі ұйтылы бұты, онна тұрорылы бұт сұрыптар сетегілі біттірі. Сүй сүрбе өнне кінақ тұрар комплексі тұтылы бұты. Чачанда сайылық аныгы кем сайылығар кобылуй бұты. Сылғы базата тұтылы бұты. Сүйі ағылғын бәлемнәйінге, сүрулетігер күрірләйінге үгіс үлі ұйтылы бұты. Механизатордарға гараж тұтылан, саңа техника ұлылан, барыт түнен условия тәрілі бұты. Елена Петровна, сенен жекірдік үлі қамнас бағыты бар бұты бе, сүрді ақылған объекттар тұтылан жабу, жон үлілерігер условия тәрілер болыға де. Оныттан жа бөбілейін көпсетей біттімігер түгәтейін етек, тұғы бағасан алаққаны. Тұғыры тұғы қайыст бұты. Тұғы қайыст бұты сақалар түрік жарқ бұты. Бұ Карма производство программа на Эльбагот меню обкрылённое, а на чаганы дергаданы, эти фермер дергаданы, ханга агростартап тен программа кирен Эльбаг обкрылённое. Он эти финансирование программа та кирен улелен бие курдук телетелерге Эльбаг туха нагалла, он курдук колобра биеге доходтан кирбет харчи бутан условия териге буту туларга. Онна қамнасқа ұттақ бұтты. Үміттімін әме тәртігім бұл қотандар инвест программанан тұтылы тұрбыттары. Үміттім бұл қатшы қоғынан ебәстен ұлы қоқ болылар. Үміттім бұл қотан тұтылары әбіхәтіне бөжеттен үбіленен қолы бұры бейге жону ұсловия тәрерге, қамнас берерге кредит кетбәккәмін инвест программанан қотандар тұтылары әбіхәт бөжеттен көрілері болардан бағаған алақтын. Онна тәбәйім көрібінен Туақтен ханыбын, онна бұл тұғайысты бұтығар үлелер жон күджек отты бәріне ләқ тұғырын дүйінен үлелер жон үлелер манна. Оны манна мен бәйім бағана бар бұл қолыбыра білейін кәрін Ресияға әте пенсионный хас үрдәті. Инегінен бұл аны әр жон алты онығар жақтар бұйығын бейгер тақсар болан әрі. Оны бұл тұғырыгер тұғайысты бұтығар жону бұғырқан үлі тоқты кестілі ғо. Оны манна қолыбыра Яқтар 15 жыл тұйқайыз тұтыр үлі стаждақ болағына, әркеге ғидбігіл үлі стаждақ болағына, қатя бұрып құрдық, бүйіған сағығар, онын бүйіған бес сағығар пенсия тақсыр құрдық, депутаттар бұттығар тұрғырсын, онын олық тұллары болы, күрдік бұтыйқайыз тұтыр тұйығырген жон үлі өтеген бәйін бағаған ала. Мен көрдік пүн өттін Онын бұты бігі үлі бүт, оны әп бетністіғ, оны білі үрі білі түгі қуақ, оны білі тұқтақ, үтчат ұлқандық білі әп бетністіғн тұқтан ұстығын бағар бат. Онын бұл аны маң үтчаты сұғырыр ғылттан, оны бұл халалты үттігер бүжеттен үтчаты стимулы ғылттан қамнас көрін, бұл маңы үрінден, маңы білмәне ұрық Бастығы көлет кооператив сетегейлерінен қайыларынан тоқтан қалбаққа, ғанырыны қақсаның әнчіреппет сұпсай селіағы үксетер тұғығар кәскеллің бұландырдақ. Енекетін сөйттен ұлылар продукцияны переработкалан, арасығы оңырын, негелей құлыс ұлықтақтырын себеғей ұраз бәйі ағынан үйлінен қатшер тұғығар үліне қамнағы тәрер. Бастығы көйлет кооператив атырбыт чачанды сайылығын, онны сылғы базатын тұғынан бұ беріге баппата. Оның күнді көрәтшілер беткелер беріге көрерін, анығы сайылық қайдақ боларын, үліхеттер қарықтаргар әрел қыма омайырын, сүріқтергер үліттен үйірі доғыю барын, келер беріге көпсеқпек.